daginn. Vá, hvað ég svaf vel hérna maður. Þá byrjaði síðasti dagurinn. Ég þarf að reyna að halda klippunum svolítið stuttum núna. Ég á bara inni einhverja 3 klukkutíma footage sko. Því að ég get ekki sett inn á tölvuna mína. Tölvan mín virkar ekki. Einhverju hluta vegna. Ég var að reyna að kveikja á hann í gær og það er allt blanko. Ég þarf að fara með hana í Apple Store sennilega bara þegar ég kem til Bangkok. En það er nú annað mál. Nú er ég byrjað að ranta. Já. Það er svona mistur yfir. Herra, þurfum að fá okkur kaffi. Vá, maður. Vakna upp við þetta bara it's beautiful. Fyndi að það er svo mikið raki í loftinu hérna. Það lítur út að vera blautt sko, en það er ekki. Það er pínu kalt sko, eða þú veist. Það er ekki ógeðslega heitt eins og yfir daginn. Nature baby. Cô mi cô đi đây, cô đi thank you. Ông ấy cũng Nè. okay. Thank you. Được. Tốt. Okay.พี่อ้อยเอางี้ดีกว่าว่าตู่มาพักด้วยกันน่ะหันมาทีพี่อ้อยมาทางนี้ นี่ก็เห็นบ้านนี่ my god เอาป้าให้กอดคอ เยี่ยมเอิญน่ะ No Thank you where you come from Iceland. Iceland okay where you come from Iceland. oh Iceland oh you speak Thai Huh? you speak Thai No. oh No Thai. no Thai okay thank you Thank you. ได้เมื่อวานยังบอก I'm going back to Chiang Mai. เชียงใหม่ Chiang Mai. Yeah. Today. today Yes. Right. Chiang Mai. have a nice trip Thank you. you come only one Hometown is in Iceland, Reykjavik. Iceland. Yeah, capital of Iceland. Yes. My hometown. Very small country. Very cold. Oh, very cold, not here. No. Yes. You come only one? Yeah. โอ้โห one month Yes. 1 เดือน Very. หาคุณไปเที่ยวไหม Okay. Bye. No. Yeah, thank you. You too. Wow. Celebrity. I'm a celebrity. Það verður bara mjög basic breakfast. Svart instant kaffi, það er ekki einu sinni mjólk. Njam. Það er alltaf leið. Banani og þetta er víst hérna, þau kölluðu þetta oranges. En ég sá þegar píluðu þetta er svona eiginlega eins og mandarína, frekar. Svona, þetta er eins og mandarína, rosalega þunnt hérna hýðið eða hvað heitir þetta? Ávextir hérna, þeir eru á öðru leveli. Þetta er náttúrulega bara eitthvað sem var bara að vaksa hérna í næsta garði, sko.
Það ekkert búið að flytja þetta inn einhvers staðar svo ávextirnir á Íslandinu. Mandarín á instant kaffi í morgunmat. Það allt í lagi. Það upplifun. Mikið rosalega svaf ég vel í nótt maður. Finna bara núna hvað ég úthvíldur og fresh. Það mikið af steinum í þessu. Þessir hanar hérna, þeir byrjuðu í morgun bara 5 eða 6 örugglega. That's their job. Já. Herru. Bananalegin eru líka margir mismunandi. Þeir eru sko, það er til svona litlir, þessir aðeins stærri. Svo ég sé þessar líka sem eru svona svipaðir eins og við fáum á Íslandi. Hvað? Er það afsakið? Það er ekki, hann er bilaður. Ok. Hvorlegt vesen er þetta? Kannski á að vera svona mikið vesen að borða ávexti því að þetta er alltaf sykur. Man á ekki bara að dæla í sig, þú veist, 100 grömmum af sykri bara með vökva í formi Coca-Cola. Man á að þurfa eitthvað að díla við steina og hýði og eitthvað shit. Já, ég hef nú alveg fengið betri banana, hann er ekki alveg tilbúinn. Slímúður en bragðuður. Jájá. Herðu, þá tekum við smá menningarferð hérna inn í þessu litla bæjarfélagi. Ég ætla að fara hérna og fá mér borða. Það var ekki nóg að fá mér hálfum banan og mandarínu. Þannig að ég verð að fá eitthvað í kroppinn áður en ég held legg af stað. Þetta verður langt ferðalag í dag. Klukkan er núna 8:42. Ég þarf að vera kominn að loka klukkan 5 í Honda-umboðinu í Chiang Mai. Það eru 200 kílómetrar af alls konar twists and turns. Þannig að við skulum bara keyra þetta í gang. Fallegur dagur. Það er mjög gott að vera á mótorhjóli á morgnana hérna. Og veðrið er eiginlega akkurat fullkomið. En ég sé það núna hérna í fjöllunum. Það er að létta birta til. Djöfull fallegt hérna maður. Herðu, þetta var nú bara frábær staður til að gista á. Chill house hérna. Svaf eins og úlingur. Drífum okkur og fáum okkur að éta. Possible road closure í nágrenninu. Hvað á það að þýða? Ég hlust ekki á þetta rugl. Það er kannski pínu synd að maður náði ekki að skoða þennan bæ alveg nógu vel sko. En ég var bara búinn að ákveða það áður ég fór í þetta ferðalag. Ég ætla ekkert að eldast því að tikka niður einhverja lista, einhverja bucket lista. Ég verð að fara þangað, ég verð að gera hitt og ég verð að gera þetta. Ég ákvað bara að gera alveg það sem mig langar til að gera alltaf og það sem mig langar ekki til að gera, þá bara sleppa því. Mér finnst alveg jafn mikil upplifun að upplifa bara eitthvað staðar í einhverju lokal hverfi réttur utan hótelið mitt eða eitthvað svona heldur en að vera farendilega í einhverju national parks eða eitthvað svona. Það er upplifanir eru alls þar. Það er nú bara þannig. Ég gæti nú svo sem alveg tróðið mér hérna en ég bara nenni ekki. Ég er svo latur að eðlisfari. Það er grænt ljós en maður getur aldrei treyst því fullkomlega hér. Já, þetta er nú bara svona svolítið vinalegu bæri og svo kósí að sjá svona fjöllin í bakgrunn alltaf. Skrítið að sjá, þú veist, fólk er í hettupeysum og með hanska og sá gæja með húfu á hann. Það er ekkert kalt, sko. Hvað ætla þetta séu kannski svona
Ég veit það ekki, einhvers staðar milli 14 og 16 eða eitthvað. Ég ætti að gíska það. Herri, hérna er Minimart. Nei, ég að fara í 7-Eleven. Ég vona að ég fái núna ham and cheese toast í samlokuna mína. Hún ekki búin að vera til síðustu skipti. Ég vil fá 2 svoleiðis í kroppinn og kókosvatn. Þá get ég hafið ferðalagið. Því að núna er ég upp í fjalli í norður Tælandi. Herri, þetta er einhvers staðar hérna. Já, hérna, byrjum við. Er þetta ekki hérna? 7-Eleven, byrjum við. Er ég að vilja? Það er hérna, já. Sitt hjólið bara hér. Í þetta líka fína stæði. Nú kemur sólin maður. Nú kemur sólin. Sólin er komin. Og ég stari hafið. Skýin þau fara. Og himinninn er blár. Þetta eru textarnir hjá Bubba núna. Eftir að hann hætti að vera dópisti og svalur. Nú er hann svo hamingjusamur og nú syngur hann bara sólina og sumarið og kaffið og eitthvað. Oh yes. That hit the spot. Herru, einn pæling hérna. Ég er svona típa sem að finn mér alltaf eitthvað að hafa ágjör á. Svo núna hef ég mestar ágjör að því að týna lyklunum mínum á hjólinu. Því ég veit bara hversu ógeðslega mikið vesen það er þegar ég myndi týna þeim. Og ég er sko, þú veist, ég er svo langt í burtu frá Chiang Mai að ég veit ekki einu svona, ég fyrst að díla ekki með neitt að ég nefn ekki einu svona hugsaðan ykkur. Djöfull er ég leiðilegur. Af hverju er ég svona neikvæður? Það komið sól. Vá, hvað þetta búið að vera skemmtilegu dagar maður. Ég er ekki búinn að vera nógu duglegur að taka upp en það er bara því ég var að njóta þess að keyra á þessum vegum með þetta var geggjað. Það var geggjað. Já, búinn að pissa og fá með vatn. Þannig að maður er bara klár í að klára þetta. Klár í að klára þessa ferð. Ég veit að það er brjálu læti hérna, en þeir eru að vinna hérna eða að gera eitthvað, það eru vinnukallar. Það eru vinnukallar að vinna. Let me keep you entertained. I can talk, I can sing, I can listen, I can keep you awake. You can drive on steady, but don't stop. The more we get away, the more I realize I don't ever wanna go back. I got some food if you're hungry, bandages for broken ones. I'm okay, stay away. You get some rest, take your shoes off. Mér bara finnst eins og ég sé einhverjum tölvuleikir. Nú er ég komin í eitthvað, komin hingað inn núna og hjólið, já þú ert þarna, þessi gauður, kannist inn eitthvað inn og það sæti og talaði hingað inn. Bara keyrði beint inn á gólf, borgaði með cash, fyrir varahlutin 420 baht, með 16-1700 kall. Vinnan sagði eitthvað 300 cash líka, skiljur 1200 kall. Það bara þóði kaffi og vatn og það var svona 15 mínútur bið. Bandages for broken ones.
the best music for the world. Bandages for broken hearts. Bandages for broken hearts. I got the best music for the world. Bandages for broken hearts. Bæ. Herru, það var frílokið. Ég þurfti ekkert að borga. Ég fekk allt í pósinn tilbaka. Hann bara já, no problem. Jæja, nú fer ég að slökkva á þessari helvítis myndavél. Nú ætla ég að loka þessu algjörlega. Og ég get sennilega ekki kveikt aftur á kamerunni fyrir þegar ég kom til Bangkok af því að ég þarf að láta laga tölvuna mína. Af því að minniskortið er að vera fullt. Og ég er líka bara fucking þreyttur fattur mig. Herru, hér er síðasta nóttin. Lítið og krútlegt. Akkurat sem ég þarf á að halda. Þannig að ég ætla núna bara að fara í sturtu og fá mér að éta og taking it easy, ég veist nema svo í kvöld. Svo er það bara Bangkok tomorrow. Herru, Mae Hong Son Loop lokið. Þetta var geggjað.